Шайсе. Ja, wart emal. Ja, do hammer ja noch Samen drin. Do schau her. Salatsamen. Pass auf. Des heißt, mir pflanzen glei noch a, gell? Emol schun abernten. Schwein, geh weg do. Schwein, bleib do. Net davonlaufen. Pixie Droppings. Ich glaub, die kann ich als Dünger hernehmen, oder? Kann des sei? Ach so. Beschleunig grad. Ja, so, mir glaubt des, was is denn do los? E Schweinewanderung. Ab damit. Ja, die nächste Sau. Ja, pass auf. Und dann nemmen mer noch e paar Ruhm mit. Okay, Leit. Ja, was is denn do los? Ein Schwein im Feld. Wie schaut denn aus? Unverwundbar? Bescheuert. Des is echt wurscht. Getreide, ich weiß net. Brauchen mer noch Getreide? Wobei, wenn mer grad do sin, oder? Dann können mer schun mol abraumen. Ja gut, des langt. Pass auf, Samen zurück. Jetzt hab ich 101 Salatköpfe, geil. Ja, do kann ich fressen wie e Wahnsinniger. Pass auf, ich brauch allerdings noch Wasser. Ja, so, mir hört des Eis do. Wo is er? So ein Scheiß. Do is Eis. Des wird immer mehrer. Ja, des mit dem Wasserbauen is e bissel lästig, eh? Dauert e bissel. Ich dät mal sagen, da nimm ich 30 mit. Wird schon langen, oder? Was hab ich mit erwischt? Korallen. Du, sag einmal, Lieblingsschwein. Das nehmen wir mit, gell? Schwein geht mit. Dem bring ich jetzt Kochen bei. Bleibt da drin? Pass auf. Der bleibt da drin. Mein Hausschwein. Okay, Leit. Dann mal kochen. Wart einmal, Getreide. Ich glaub, da rum is auch noch was. Krieg das, 91. Wie schaut's denn aus? Hat Hunger? Schon, oder? Geht schon mal. Pass auf, kochen. Ein Kuchen. Da gibt's Eier. Sandwich. Scheiße, dafür muss ich erst mal Brot backen. Back mir Brot in der Not. Etwas. Vollkornbrot. Ja, das geht relativ hurtig, gell? 44 Brote. Pass auf, da hab ich drei Brot. Hey, das Sandwich. So echtes. So, ja. Weißer Broten. Liquid. Und Getreide. Ja, schön. Was sagt dann? Kein Getreide mehr? Ja, bumm, das war's. Mein Vorrat. Der Salat, wobei, könnte man eigentlich wieder verarbeiten, gell? Zusammen. 20. Schwein, aufpassen, gell? Dass keiner einbricht. Und wenn einer einbricht, dann beißt er mal Haxen weg. Das hilft meistens, gell? Okay, Leute, jetzt kann man dann eine Pause hauen, da die Mona. Aber jetzt machen wir noch Samen, gell? Damit wir nicht ausgehen. Hey, wart emal. Da hab ich doch noch mein Lotz-Spawner. Den wollt ich noch ausprobieren. Aber erst mal abladen. Gingerbread. Eine Korallen. Braucht keiner. Meine Lebensmittel kannt ich eigentlich ummi, oder? Ins Haus. Ich mein, die sind da besser aufgehoben. Hallo Schwein, bin zurück. Wobei, die lassen wir da. Ja, pass auf, der Lotz-Spawner. Ach so. Aber wir brauchen einen Schalter. Scheiße. Ja, Schalter. Ich glaub, einen hab ich noch. Und dann wollt ich noch. Wart einmal. Etwas wollt ich noch ausprobieren. Geht drum, gell? Hawkstone. Dann wollt ich noch Club of Go. Oh. Da drum geht's rund, gell? Auf den Acker. Da wächst alles noch. Obsidian Slabs. Da wollt ich einen. Wart einmal, wie schaut da unten aus? Da wollt ich eigentlich weiter graben, gell? Oh Gott. Ja gut. Das wird der Schnapskeller. Jetzt probieren wir mal. Ja, probier's da unten aus. Pass auf, was passiert? Ja, und? Kisten. Ja und? Wo ist die Kisten? Ja gut, ich glaub, das muss ich noch mal ausprobieren, gell? Und dann haben wir noch das da. Jetzt sind wir so experimentierfreudig, gell? Pass auf, was passiert da? Ja, ich tu schon, ja.